Qalahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim famastamta'tum bihi minhunna. Maka isteri-isteri yang telah kamu nikmati atau campuri di antara mereka, fa'atuhunna ujurahunna, berikanlah kepada mereka maharnya dengan sempurna, faridatan, sebagai suatu fardu. Ayat ini menjelaskan kepada kita tentang ibahatul istimta'. Allah Subhanahu wa ta'ala membolehkan istimta' bin nisa, yakni daripada kalimah mut'ah, bersenang-senang. Sebetulnya ini kalimah ini maksudnya berjima', berhubungan suami istri setelah akad nikah yang di dalamnya ada mahar. So Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan di sini bahawa mana-mana wanita yang telah halal bagi kamu melalui pernikahan, maka berikanlah mahar, ataupun mas kawin, dan ia sebagai akibat dari adanya istimta', saling menikmati hubungan seksual suami dan istri. Dan memberi mahar itu merupakan faridah, merupakan kewajiban yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas kamu. Dan oleh itu mahar merupakan salah satu di antara rukun pernikahan yang wajib ada di situ. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidaklah menetapkan jumlah ataupun bilangan amount mahar itu. Allah tidak menetapkan. Ia diserahkan pada uruf, kebiasaan yang dapat dilakukan dan diterima oleh kebanyakan masyarakat di satu-satu tempat. Jadi ini terserah kepada kebijaksanaan ataupun berbicara lah. Di masyarakat mungkin ada kadar tertentu yang am, dan setelah itu bolehlah orang itu memberi lebih daripada kadar yang telah ditetapkan oleh pihak yang berkuasa umpamanya, kan. Soal itu ketika Allah menyatakan bahawa mahar itu, Allah tidak menyatakan amountnya, berapanya. Di sini pemerintah mesti menggunakan kebijaksanaannya mengikut kemampuan kebanyakan masyarakat berapa. Jadi nanti pemerintah sendiri yang menetapkannya. Tidak terlalu banyak, terlalu tinggi hingga mungkin ramai orang yang tidak mampu, tidak pula terlalu sedikit dan rendah yang memungkinkan dianggap sebagai satu penghinaan, seolah-olah tidak ada harganya. Jadi oleh itu bil ma'ruf, ikut kepada uruf. Nah, pemerintah bolehlah menetapkan satu amount tertentu, tapi kemudian pada pelaksanaannya nanti pengantin lelaki yang akan memberikan mahar itu boleh jadi lebih dari apa yang ditetapkan oleh masyarakat mengikut kemampuan masing-masing. Di sini kalimah ujurahunna, ujurahunna di sini, yang dimaksud ialah mahar. Ujur di sini bermakna mahar. Asalnya daripada kalimah ajrun.
Dari secara bahasa maknanya upah begitu ya, upah atau balasan kerana mendapat suatu yang bermanfaat ya. Jadi mahar itu muqabil istimta' yang mubah. Kerana si suami kalau sudah menjadi suami akan mendapat nikmat dari istrinya, maka istrinya wajar mendapat ajrun, yang pluralnya ujur, pluralnya itu. Okey, secara literally bermakna upah, tapi maksudnya di sini mahar. Ajrun di sini bermakna mahar ya. Dan ini sebagai satu faridah ya, yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah berfirman faridatan sebagai satu kewajiban, yang pertama bahawa hukum memberi mahar itu adalah wajib, dan ia merupakan salah satu di antara rukun-rukun pernikahan. Sah atau tidak pernikahan, antaranya mesti ada mahar. Kemudian yang keduanya, bila Allah berfirman faridatan, ini adalah satu ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala agar seorang lelaki yang hendak menikahi seorang wanita menyediakan maharnya ya, mesti membayarnya. Dan mahar merupakan hak istri yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala, yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa bilangan atau jumlahnya itu terserah kepada budi bicara masing-masing ya. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridah. Jadi ayat ini merupakan dalil wajib membayar mahar ya, jika sekiranya telah berlaku istimta' antara keduanya itu ya. Jadi ayat famastamta'tum bihi minhunna fa'atu ujurahunna, mahar di sini disebut ajar. Okay. Mahar di sini disebut ajar kerana ia sempena atau mendapat ataupun sebagai tukaran dan gantian daripada istimta' itu sendiri. Jadi bila ada mahar ada istimta' atau sebaliknya. Jadi adanya istimta' maka mesti mengeluarkan mahar. Dia bukan bayaran bagi hubungan seksual itu sendiri, tidak. Tetapi itu satu ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syariatnya bagi, sekali lagi, mengangkat kedudukan wanita, di mana di zaman jahiliyah dahulu wanita kalaupun ada mahar, mahar itu akan diambil oleh orang tuanya atau abangnya atau adiknya yang lelaki, dan wanita itu tidak memiliki apa-apa dan tidak ada kuasa. Maka Allah menetapkan syariat ini bahawa mahar itu kewajiban dari seorang lelaki yang diberikan kepada istrinya itu sebagai upah daripada istimta', dan itu hak mutlak bagi istrinya. Siapapun juga tidak boleh mengambilnya kembali, dan terserah kepadanya untuk menggunakannya.